Сывлӑх сунатӑп, эфирта тӗплӗ калаҫу. Студире Анастасия Аланкина. Пирӗн кӑларӑм хӑни Чӑваш Республикин профессионал писательсен союзӗн ертӳҫи Геннадий Максимов. Сывлӑх сунатӑп, Геннадий Аркадьевич. Ырӑ кун, тӑванӑмӑрсем. Ҫак кунсенче профессионал писательсем пӗрле пухӑнса иртнӗ ҫулхи лару-тӑрӑва сӳтсе яврӗҫ. Мӗн пирки калаҫрӗҫ вӗсем? Чӑнах та ҫулталӑк ӗҫлерӗмӗр эпир съезд иртнӗ хыҫҫӑн. Тӗлӗнмелле пысӑк пулӑмсем пулса иртрӗҫ. Вот кунта каламалла ӗнтӗ ҫак уйрӑма культура министерстви йӗркеленӗ мероприятисем питӗ анлӑ пулчӗҫ. Ҫавӑнпа та эп каласшӑн, ӑнӑҫлӑ ҫулталӑк пулчӗ тесе каласшӑн. Чӑн малтанах ӗнтӗ эпир ӗҫ-хӗле пуҫтармӑр ҫантан килӗшӳсем йӗркелерӗмӗр эпир. Вот ятарласа эпир наци библиотекипе, унсӑр пуҫне ача-пӑча литературин библиотекисемпе, унсӑр пуҫне Шупашкарти библиотекӑсен пӗрлешӗвӗпе тата ҫав вӑхӑтрах Чӑваш наци конгресӗпе. Вӑл сӑмах ҫак калӑпӑр хут ҫинче юлнӑ япала пулмарӗ. Вот. Чӑнах та чӑннипех те яваплӑх пулчӗ вӑл. Питӗ нумай мероприятисем ирттертӗмӗр. Унсӑр пуҫне эпир ҫакӑн пек партнерсемсӗр пуҫне вот, культурӑпа ҫыхӑннӑ ытти учреждени организацисемпе те эпир ҫыхӑнтатпӑр, калӑпӑр. Информаци политикипе министерствипе эпир питӗ пысӑк ҫыхӑну тытрӑмӑр. Унсӑр пуҫне эпир калӑпӑр, кӗнеке издательствипе, гуманитари сӳчӗпе, хыпар издательствипе питӗ лайӑх ҫав ҫыхӑнусем йӗркелерӗмӗр. Ҫавна май пысӑк мероприятисем нумай ирттерӗмӗр. Вот калӑпӑр, гуманитари сӳчӗпе, кӗнеке издательствипе тата профессионал писательсен союзӗпе пӗрле эпир ятарласа Раҫҫейри халӑхсен литературин антологине йӗркелерӗмӗр. Вот. Эпир поэзипе пилӗк ҫынна ятӑмӑр эпир авторсене суйласа илсе ятӑмӑр, унсӑр пуҫне прозӑпа. Вӑл пысӑк япала, вӑл кӗнеке пичетленсе тухрӗ, ятарласа презентаци ирттерес кӑмӑлсем те пур пӗрле. Ҫавӑнпа та эпир тӗрлӗ сферӑпа, культурӑпа ҫыхӑннӑ мӗнсемпе пӗтӗмпе ҫыхӑнусем тытатпӑр. Кунта каласа хӑвармалла хыпар издательствин витӗмӗ пысӑккине, мӗншӗн тесен эпир канашласа татӑлса союзпа ҫав вӑхӑтра хыпар ҫурчӗпе хыпарта ҫӗнӗ проектсем йӗркелемӗр. Кӗнеке ҫӳлӗкӗ. Малтан пулман вӑл. Калӑпӑр, чӑваш кӗнеке издательствинче тухрӗ ҫӗнӗ кӗнеке. Эпир ӑна ятарласа вот Хыпар хаҫатра кӑларатпӑр. Кӗнекине кӑтартса, интервью илсе авторӗпе. Унсӑр пуҫне ҫавна пурӑнать писатель проект питӗ лайӑх пулчӗ. Каллех ӗлӗк пулман вӑл. Манса кайнӑччӗ эпир ялти писательсене. Вот пирӗн кашни уйӑхра вӗсем ятарлӑ страницӑсем тухса пыраҫҫӗ. Унсӑр пуҫне культура страницире, культура страница, чӑваш тӗнчи кӑларӑм. Ку енӗпе эпир пӗтӗмӗшле ҫакӑн пек учрежденисемпе, ҫакӑн пек предприятисемпе, лайӑх предприятисемпе, мӗнле калама, тӗплӗ ҫыхӑну йӗркеленӗ. Ку енӗпе малашне те ӗҫлесшӗн. Ҫапах та литература журналӗсенче пичетленекенсен йышӗ чакнине палӑртрӗҫ унта. Ку мӗнпе ҫыхӑннӑ? Кунта литература журналӗсем йышӗ вӑл яланах юлашки вӑхӑтра вӑл тӗрӗссипе каласан уже миҫе ҫул ӗнтӗ вӑл йышӗ чакнӑ. Мӗншӗн хӑй вӑхӑтӗнче тӑван ялта унта вуникшер ҫын ӗҫленӗ пулсан халӗ иккӗн кӑна ӗҫлеҫҫӗ. Унсӑр пуҫне Капкӑнра каллех икӗ ҫын, Самантра журналта каллех икӗ ҫын. Тӗрӗссипе эпир вӗсен шайӗ, пахалӑхӗ чакнӑ теместпӗр. Ҫапах та ҫын сахалтарах пулни, паллах, туйӑнать. Унсӑр пуҫне чи кирли писательсем, калӑпӑр, Тӑван Атӑл журнал валли вот материалсем кашни уйӑхра тухать вӑл, Тӑван Атӑл журнал валли. Мӗн чухлӗ писатель пирӗн, тӗрӗссипе каласан, ҫав вӑхӑтрах калавсем, повеҫсем ҫитмеҫҫӗ. Вот. Вот ҫав проблема пур. Мӗншӗн ҫавӑн пек те пулса пырать? Пирӗн союз, вот хӑш-пӗрисем калаҫҫӗ, вот пенсионерсен союзӗ теҫҫӗ хӑш-пӗрисем. Вот ку енӗпе эпир ҫӗнетесшӗн, ҫӗнетесшӗн. Ҫамрӑк ҫыравҫӑсем тӗрӗссипе каласан пур. Вӗсене пӗрлештермелле, чӑмӑртамалла вӗсене хамӑр ҫумра. Ҫавӑнпа та эпир профессионал писательсен союзӗ ҫумӗнче ҫамрӑк ҫыравҫӑсен канашӗ туса хурасшӑн. Ҫавӑн чухлӗ вара, ҫавӑн пек вара лайӑх ӗҫлесе, ҫамрӑксене хамӑр пата ҫыхӑнтарса, чӑмӑртанса эпир вӗсене, калӑпӑр, пысӑк писательсен шайне хавхалантарасшӑн, ҫитме хавхалантарасшӑн. Вот ҫавӑн пек тӗллевсем пур. Питӗ аван. Чӑваш театрӗсенче час-часах чӑвашла ҫырнӑ спектакльсем ҫитмеҫҫӗ. Халӗ вара чӑвашла ҫыракан драматургсем пур-и? Тӗрӗссипе каласан, писательсем пулмасан, писательсем ҫырмасан нимле пьеса та пулмасть, ытти япала та пулмасть, калӑпӑр. Ку япалапа, ку ӗҫпе эпир ӗҫлетпӗр. Ҫав вӑхӑтра хальхи вӑхӑтра драматургсем сахал тесе каламалла мар. Тупӑнчӗҫ. тупӑнчӗҫ. Вот калӑпӑр Тарасов та лайӑх ӗҫлет. Унсӑр пуҫне Владислав Тихонов мюзикл аван пулчӗ. Эп шутлап, тата та пур. Вот ҫав вӑхӑтрах Ҫамрӑксен хаҫатӗн редакторӗ Дмитрий Моисеев та пьесӑсем ҫырать. Вот унран, вот унран ман шутпа, ман шутпа, тухатех лайӑх драматург тесе шутласшӑн. Ҫавӑнпа та ҫамрӑксемпе ӗҫлеместпӗр тесе каламалла мар. Драматургсем пур. Кун пирки Оринов та лайӑх каларӗ. Мӗнле каламалла, культура министерствин министрӗн заместителӗ пирӗн ҫав пухура каларӗ. Драматургсем халӗ тупса пынса пыраҫҫӗ, вӗсем пысӑк ӗҫсем тӑваҫҫӗ. Чӑвашларан вырӑсла куҫарнӑ кӗнекесене сарас ӗҫ мӗнлерех? Вот кӑна эсир питӗ тӗрӗс хускатӑр. Ку енӗпе эпир миҫе хутчен калатпӑр. Тӗрӗссипе каласан, хусанкайсем, ухсайсем пурте чӑвашларан вырӑсла куҫарнипе мала тухнӑ, тӗнче шайне ҫӗкленнӗ. Ҫавӑнпа та чӑвашла тухакан кӗнекесене пирӗн вырӑсла куҫармалла, ытти халӑх чӗлхине куҫармалла, вара пӗтӗмӗшле Раҫҫейӗпе тӗнче шайне куҫармалла. Унсӑрӑн эпир малалла каяймастпӑр, хамӑра кӑтартаймастпӑр. Ӗлӗк ҫавӑн пек пулнӑ. А пирӗн ку енӗпе хӑш-пӗрисем вот ҫыраҫҫӗ ытларах классиксене чӑвашла куҫараҫҫӗ. Ун пек пулмалла мар. Вот ытларах чӑваш кӗнекисене вот куҫармалла вырӑсла и тӗнче шайне кӑлармалла. Вот тӗллевсем ҫав пек пулмалла пирӗн. Куҫаракансем тӗрӗссипе сахалтарах. Вот куҫаракансем пирӗн чӑнах та сахалтарах. Ку енӗпе, калӑпӑр, куҫаракансене ҫамрӑклатмалла. Ятарласа вӗрентме те ямалла мар-ши тесе те шухӑшлатпӑр. Кун пирки каланӑччӗ Арсен Степанович Иванов хӑйӗн пӗр канашлӑвӗнче каланӑччӗ вӑл шӑпах ҫав литературӑпа ҫыхӑннӑ канашлӑвӗнче. Союз ӗҫ-хӗлне аталантарма кӑҫал мӗн-мӗн туса ирттерме палӑртнӑ? Союз ӗҫ-хӗлне аталантарма плансем пысӑк. Яланхи пекех ӗнтӗ пирӗн мӗнле каламалла? Писателӗн пӗрремӗш тивӗҫӗ вӑл кӗнеке ҫырасси. Кӗнеке ҫырса вӗсене халӑх патне ҫитересси пӗрремӗш тивӗҫӗ. Унсӑр пуҫне мероприятисем пирӗн ятарласа тухса ҫӳресси халь вӑйлатмалла. Эпир унсӑр пуҫне ведь-ха республика тулашне те тухса ҫӳресшӗн ку енӗпе ӗҫлетпӗр. Унсӑр пуҫне эпир халӗ кунта калама кирлех эпир вот профессионал писательсен союзӗ Мускаври литературная газета журналпа ҫыхӑну йӗркелерӗмӗр. Унтан те виҫӗ-тӑватӑ материалсем тухрӗҫ. Вӑл шутсӑр забор, литературная газета, хаҫат уйӑхра пӗрре тухать. Вӑл 74 региона каять Раҫҫейре. Унсӑр пуҫне 13 патшалӑха каять, ҫавӑнта сарӑлать. Эпир унта виҫ-тӑват материалсем кӑлартӑмӑр хамӑр пулӑмсем пирки. Чӑваш Енре мӗнле культура мероприятисем пулаҫҫӗ, литературӑпа ыттипе унта эпир унта пичетлемен таппӑр. Ҫывӑх вӑхӑтра пулмалла Петӗр Хусанкай ҫинчен ятарлӑ страница. Унсӑр пулмалла пирӗн ятарлӑ проект пурччӗ. Вот. Проект «Современный писатель» текенни. Писательсене ӳкеретпӗр ятлӑ проект. Ун пирки те питӗ вӑйлӑ проект пулчӗ вӑл. 100 ытла автор ҫырса пачӗ. Пӗчӗкрен пуҫласа аслисем таранчченех. Вот. Ун пирки те ҫав литературный газетра тухмалла, пичетленмелле. Пирӗн ӗмӗтсем вӗсемпе тата ҫыхӑну йӗркелесшӗн. Вӗсене авторӗсене, калӑпӑр, редколлеги членӗсене кунта илсе килесшӗн, тӗлпулусем йӗркелесшӗн. Эпир Раҫҫей шайне тухнӑ тесе калама юрать тесе каласшӑн. Паян республикӑра ҫыравҫӑсен темиҫе пӗрлешӗвӗ ӗҫлет. Вӗсене пӗрлештерес пирки тахҫанах калаҫаҫҫӗ. Кун пирки мӗнле ӗмӗтсем? Пӗрлештерес пирки нумай калаҫаҫҫӗ. Вот. Ман чи кирли, мӗншӗн вӗсем виҫҫе-тӑваттӑ пулса кайнӑ? Вот. Тутарстанра пӗрре кӑна. Вот. Мӗншӗн вӗсем ҫавӑн пек тытаҫҫӗ те. Ну, тӗрӗссипе каласан, общество организацийӗ кирек мӗнле ҫынна виҫҫӗн пуҫтарӑнаҫҫӗ те, ятарлӑ организаци туса хумалаҫҫӗ тепӗр писатель. Ну, йӗркеле япала мар ӗнтӗ вӑл. Ну, шутлӑр-ха ӗнтӗ, пирӗн тӑхӑрнӑватӑ писатель. Тӗрӗссипе каласан, вӑтӑрӗшӗ ҫырмаҫҫӗ юлашки вӑхӑтра. Питӗ аслӑ ӑру ҫыннисем. Унсӑр пуҫне тепӗр писательсен, пысӑк писательсен мӗнӗнче 174 писатель. Унтан тепринче унта 80-на яхӑн. Мӗн чухлӗ писатель тӗрӗссипе каласан, Николай Николаевич Мастеров калатнӑ, 10-15 писательтен кирлӗ мар тесе. Вӑл тӗрӗсех мар, паллах. 30-40 лайӑх писатель, паллах, пирӗн пур. Вот. Вӗсем пысӑк ӗҫсем тӑваҫҫӗ. Вот. Капла, мӗнле каламалла, писательсен пахалӑхӗ, вӑл ҫын пахалӑхӗ эпӗ каласшӑн мар хальхи вӑхӑтра чакнӑ тесе. Чакман. Кӗнекесем лайӑх, интереслӗрех те. Совет самани вӑйӗнчен те вӑйлӑрах тесе каласшӑн. Мӗншӗн тесен эпир хальхи вӑхӑтра вот кӗнекесенче туятӑр, вулатӑр пулсан, мӗншӗн тесен ҫыннӑн пурнӑҫӗн социаллӑ пурнӑҫне кӑтартасси, вӗсене ыйтӑвӗсене татса парассине эпир Совет саманинче вӑйлӑрах пулчӗ, вӑйлӑрах тесе шутлатӑм. Мӗншӗн ун чухне ведь Совет саманинче идеологи питӗ вӑйлӑ пулнӑ. Халь ун пек мар. Чӑн япаласем ытларах пирӗн кӗнекесенче. Ҫав пек пуласса малашне шанатӑп. Кӑсӑклӑ хуравсемшӗн пысӑк тав. Паллах, 10 минут сахал, 10 минут сахал. Малашне те тӗл пулаҫҫӗ. Каласа кӑтартмаллисем питӗ нумай. Профессионал писательсен союзӗ чӑннипех те халӑхшӑн ӗҫлет, халӑхшӑн малашне те ӗҫлӗ. Тавтапуҫ пурне те. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ, эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.